tini sarikgo berai dongfuru chwrai rok thwnglai tongmani khub naithotok khai tangjak hasingsa bai nok nainai di bongni obo boundary rok khai buphang bwsa bwsa kai rijak hingke nok tanglaijak uyang khe nok tanglaijak nok khub naithotok khai tanglaijak borok thanglaimani hasingsa bai nok tanglaimani agini chwrai rokni kokrok no muitung thangkha bongno abono nugui nainai di norok bo borok thangma nukhangai norok bo agirokni kok muitung gana hasingsa bai thwnglaimani nasingna di ayang khunda kaiye buhang boundary kaijak buhang bosok bosok sajokjagui hingke nok rok bwsa bwsa khai tangjak hasingsa bai nainai di norok ang sagi tirokung rokung tuisa rokung hasingsa bai thwnglaimani kokrok no muitungui thangkha. Tini di boro mayung phaiye mayung nailaimani pararogo to mayung khub kom no phaio hingke mayung kuthung to kwbangma nugui bwtharjago hinkhe mayung kubung naina bagui hingke obo khai to mayung kumun no maun gwnang no chwrai rogo kuplung phaikhe akhoro rok kuplung phaikhe chari laina bo naikhe mayung no hingke pararogo bo mayung rok phaikhe hingke parani borok nugya ba naina bagui tharlaio chari laio salabli yabla ha tong thogjak laio nuglai salab yang nana mune nuk tang salab yang nana oi baba kinar ta haidi bo